Hola gente de YouTube, tengo una camioneta 2003 Dodge Ram 4.7. Durante varios tiempos me ha dado un problemita. Quisiera saber si alguien del público ha pasado por esto y me pudiera dar una idea de qué es exactamente o qué podría ser este problemita. Ahora van a escuchar el sonido del motor. Ahí lo tienen.